Good morning. Ngasi yumjagation numit ko yumjagation numit ki card ki message sing minarase yumjagation numit se ko koi ahambada number la ase ko haidi number se 104 lere aduga color na green color gumba minus shin bi bai ko thabin khang thoka da bale raga important days ne natraga important exam le na important ba thaba kama le na khalaga di green se ko haidi green na signify to se kai no hai kan se green means growth ne bata sheng na hai raga di ko aduna green color gumba kai gumba minus shin bi bai aduga chak thongbadana ama asangba machugi pot hairasne ko akogi kainoni khangde maroi phadigom ni khangde nakopi ni khangde adagi ama tulsi leaves kumba kai gumba dumai toraga change suba khotpada dumba so happy be ko aduduna akogi kainogi oina hairasne ko hadi chak thongbada hapada pot amon sum hapon haina ko nuti ke ngamaga de adu dumma kaino tominarase adu sidagi 3 card katang lo those ko Ngasigi lauthoko dumaina ko card number 1, card number 2, aduga card number 3 ko. 1, 2, 3 ko. Ama sida ahum sidagi amma khanbirase ko number 1 se khansira number 2 se khansira natraga number 3 se khansira habado ko hadi first card khanbanga yengase ko hai sulai se ahamba card khanbanga yona hadi energy se kai lake patience layon hai ko ngasigi na hairagadi patience layo shawgono wakhan se yam kam oina layo ko ai shanti da leibado dumai tawraga hadi shawbo khotpa especially thawang pham daga di hadi chungsa oi shawrona ai gi thawang pham do oiro ai gi dukan da oiro natraga ai keno ma tawena khalase ko haji ki oina haragadi ngasi gi oina hadi shanti da leyon haibane ko first thing ko second sina mu aina ningiba aina khalliba singse phangba oye si leise ko hadi si akoina wish fulfillment card koina oi ko second gi se aduna aina kaino ma ningi kaino ma pame kholen hairagadi ngasi gi numita aina khalliba aina ningiba do phangba oina oiba ko number 2 gi card sina aduga last ki number 3 ko number 3 su yam phana lai ko haidi number 3 se receiving giving gi type tam lai ko aingon da sulum lak ko oiba aduga haidi mina so aingon da pibi pa oiba adu minus su oi ko ado yaragadi main oina sida lai se kaino hai kan se migi mateng gumba pangbiyo yaragadi ngasi se ko haidi kitang leitaba lairaba gumba gi mateng gumba pango aduduna haidi aingon da amuka hena phana lakani ko sisina khoi ki card ki message lay ko timings ne ki pung 3 ga minute 58 dagina 9 ga minute 10 faung lere dei 10 ga minute amadaina 13 ga minute 92 faung lere ko adagi amu 3 ga minute 3 daina pung 6 ga minute 15 faung lere aduga 7 ga minute 94 dagina 13 ga minute 92 faung lere ko aduga amana nungdang athengwagina 2 ga minute 12 dena 3 ga minute 4 faung lere ko sisina khoi gi ngashigi oina afaba timing ko ado sida lere khoi gi daily card message se ma'am thank you